Au tereni wavoki na ratou aerobics tiko i loma Miss Babu. Io. Au cici wavoki na gym. On tu ga na music, au rabalaka ga noqu style ni cici. Vacava? E? Iko mati hip hop, hop, hop. Something like that. Yeah. Whatever you try to say, me kua ni ora na mataqali vosa vaqo. Na lako ko ora. Na red one kini, mai. Good morning, good morning, good morning, Babu. Say, first thing first, say good morning to the listeners inside the car, the minibus, the bus. O cei na tamata qori, listeners? Era listeners, era dau vakarorogo. Ira na lewe ni vanua, ra. Oh, acha, nanuma e dua na tamata listeners na yacana. E? Yadra Roko? Yadra vinaka, yadra vinaka, Babu. Kemudou, au raici iko, iko vakasivia na nomu yadra na bogi. Volleyball, volleyball, iko lako yani kedaru sota i ka. O, raica na gone qo. Ko e dou a kavi oqo, so na gauna. Keirau sa sureti tikotiko, Babu. Kevaka ko iko sa sega i qo na Tamale Street, Newtown roundabout. Sa caka tiko na volleyball every afternoon. Ko yau tale ga, ko yau tale ga sa sureti tiko, keitou sa qito touch every afternoon. Touch rugby. International School, Laucala Beach. Na rara sa tiko ira. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na tereni. Au rauta me iko vakatara sisa lekaleka mai nikua. Jerry Tuwai qori. A saka Michael, kemudou guilecava dua na festival na noa. Festival. Oi, ka dina, iko sigi. Sega, e qo na talanoa, qo na, au sini kila mada ga o guilecava. Qo mai India, dua na talanoa dina. Caka tiko dua na lotu. Au mataka lailai vakarogoci kemudrau tiko, talatala tiko na lotu. Io, right. Right, but io, io, io. Talatala vaqo na kena, na masu, na vaqo, me vaqo. Io, io. Right, but io, io. Qo dua na, au rogo, qai vakasamataka dua na talanoa qo. Caka tiko na lotu i valenilotu, i mai India. India. Se on tu ga na valenilotu, vunau tiko na talatala qai curu yani dua na turaga. Vadakai tu. Curu ga yani qo, dusi ira na tamata i loma. Dakai. Dakai. Dusi sara na vei iratou. Mike, ni vunau tiko talatala. Stop vasauri na vunau. Qai raica o talatala o koya leqataki nona vavakoso. Vavakoso. Cawanu. Rai muri vaqo talatala, yali nona koya. Rai vaqo vaqo nona tiko na talatala qai tiko nona vaka right hand, left hand. Io, io, io. Ira na priest. Talai, eratou talai ke. Talai. Rai vaqo sa cici eratou. Qai rai vaqo na vavakoso, lala vadua na valenilotu. Sa vo ga o talatala. Qai vuki vaqo vei koya ko na turaga vadakai. Dusi sara ga vei talatala qai rabalaka na dakai. Qai rabalaka qai lako mai tuba na colours. Io. Qai sini bera koya Happy Holi. Kila Holi na noa, Michael? Holi, the festival of colours. Kila e tiko na dakai dau vana na colours. Iko sa raica? Io, io, io. Ie, vaqo tale o koya na turaga. Se macala ratou qo, era e vakabauta se sega. Era e vaqo. Io, io, io. Ni tara tiko na, io, kila na ni tara tiko na dakai, na. Nanuma o ratou na vavakoso, sega, keitou sa na lolovana nikua. Lolovana nikua. Yali. Sega, na tamata qori, me va, pe ke o tiko ya, lo saba tale na tamata qori. Mo koto mai na wai vaya me kila na pauta, e? Io. Na kanioli, ko ni koto mai na dakai. Dakai. Na levu na dro ga kina. Levu na dro, ie. Sa rai vaqo talatala sa lala kece loma ni valenilotu. Lala sara na valenilotu. Io, Babu, dua na taro. Ko na Holi ya, na kala ya na cava na balebale ni gauna sa kala tiko kina? Ia, vaka e celebration. Oi. Veimataqali kala. Vaka ga na Diwali na cina, na veimataqali cina. Io. Ia na celebrate, ia na colours, festival of colour. Oi, o sa qai kila sara. Baleta o ko na marama na Holi, Holika. Io. Ratou vaka mai koya, ko na marama ca. Oi. Koya veivakamataia tiko dua na gone lailai. Oi. O gone lailai dau masu, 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 masu. E levu na kaukauwa e soli vei koya na Kalou. E sega ni rawa ni mate. Oi. Qai dua na kaukauwa tale ga soli vei Kalou o Holika na yacana. Ni koya tale ga vaka e sega ni rawa ni kama. Sega ni dua na ka vaya. Io. Qai veitara na gone qo, tukuna o koya, nikua au na dabeca na fire. Oi. Mate na gone qo. Sega ni mate, qai mate o Holika. O. Rauta na festival Holi, rauta dau vakama tiko na cava qo na statue ya. Io. Ia o Holika. O. Oti ga era kauta mai na colours qai biuta na. O, boroboro tiko vaqo, e? O, io, okay, okay. Sa right, right, gine. Vinaka vakalevu, Mikaeli, vinaka vakalevu. Tarogi au tale mai ko Edward Kenneth. Vale ko sa sega ni kila. You explaining? Ko qo Mike, oti qo sa lako i rara. I vei? Mari Sevens nikua. Aha, Mari Sevens. Noqu team ga na team Tabadamu. Bai Tabadamu. Macawa, yabaki sa oti e nona timi na timi ni Waiqanaki. Me sa na yaca noci? Iko me sa yaca mo ga o Babu Kemukete. Ba, sa ga yadra vinaka ira na timi sa keba tiko na gauna qo. Qori. Varau tiko na Mari Seven. Gauna ni Coca-Cola Games. Dua na yabaki ya se vuli moko mai Korovuto. Ia. Oti ya sa tokitoki mai sa wini o RKS, sa mai XRKS. Mari Seven, Mari Seven sa yabaki sa oti. Se nona timi na timi ni Waiqanaki. Yabaki qo sa Tabadamu. So what's my name? Iko me sa na yaca mo Babu Kemukete. O sa via talanoa. Ado mada na talanoa lekaleka. Ni Friday nikua. Okay, tamata, varau lai sara. Dredre mada, dredre mada, e. Lolo mai ni vei Lawrence. Asa. Tara veka dua na tikite me tara ni ko dua na kese ga na sega ni gunuva nona Coke. Ko vunau tiko dua na talatala. Dua na talatala ni vunau. Vunau tiko na talatala mai Nadroga na vosa. Na vakalevu na loju, kila na vosa vaya. Sa vaya se vavinavinakataki ira na lewe ni na vavakoso qai raici nona dua na turaga mai Kadavu. Na kaukauwa na. Ia, ia, Vitovu, Vitovu. Vitovu. Oh, kaukauwa, kaukauwa. Turaga ni Kadavu sa lotu tiko dua na vale lotu. Io, koya mai voli, kila, koya mai vaqara shopping beka i Sigatoka mai. Oi, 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 oi. Dua na ka qai kati bati tu qai vale talatala tu koya. Ko na turaga ni Kadavu. Turaga ni Kadavu. Qai raici koya na, nomu mai tau. Ni kemuni turaga kei na marama, noqu neitou tau oqo na mai wasea nona vadinadina. Ia. Kila na dua na se me vosa dua sara. Tukuni yalo, tukuni yalo. Vadinadina, vamau. Ia. Qai lako mai o koya na turaga ni Kadavu oqo. Wili, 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 wili. Bula vinaka turaga kei na marama. Au na turaga ni Kadavu vaqo Rakiraki, Yale, from the lovely good place. Ia. Ni kila ka me ni kena i koya kidacala. Kidacala, io, ni sa sureti me lako cake. Ni vakasamataka a cava me tukuna. A rere tiko, ai. A cava tukuni tiko ina koro me wari ni wasea ratou qo. Oqa. In the beginning. Turaga ni Kadavu. Kadavu. In the beginning. Ini me ratou na la, kosa. Amen. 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 In the beginning, the God made the heavens and the earth. Right. Hallelujah. Hallelujah. God made the heaven and the earth. Ia. Vinaka o talatala, vinaka. And the next day. Oh, yes. And after that, everything was made in China. Ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Ko iko sa raica levu na yaya tiko na gauna qo sa made in China. Right, man, made in China. Au kila nona, ko na turaga qo ni Kadavu mai volia e beka ni kila nona. Yeah, mai shopping. Keda vaya. Raica qo made in vei? Made in vei? China, China, China. In the beginning. In the beginning, God made the heaven and the earth. Amen, amen. Ni guilecava beka na ka me tukuna, kila me carry on na tiki ni na vosa yana. Io. And after that, everything was made in China. Na vale, vale.